皆さんこんにちは、こんばんは。つるチャンネルのつるちゃんでございます。今日はですね、ミッキーのフィルファーマジックという、まあ、アトラクションがねあるんですけども、まあ、そのですね、ディズニーランドリゾート、アメリカのディズニーランドリゾートと、それからディズニーランドパリのですね、ミッキーのフィルファーマジックですね、まあ、新しいシーンですね、ココですね、まあ、日本で言うと、まあ、映画のタイトルは、まあ、リメンバーミーということですけども、まあ、向こうのねアメリカのタイトルはココですので、そのココのねシーンが追加されたということでですね、またあのディズニーパークスの公式のね YouTube の方で、まあ、Behind the Scenes Making of New ココシーンということで、その Behind the Scene がねまた上がってましたので、その動画をねちょっと自分なりですね翻訳してみましたのでですね、ぜひご覧いただきたいと思います。それではまた翻訳した動画ご覧ください。どうぞ。We are super excited that for the first time in almost 20 years, we're adding a new musical sequence to our popular Mickey's PhilharMagic show. It was always our dream that we would add songs to it over time. And we're doing it for the first time with a Pixar film, Coco. We looked at many different songs and many different movies, but we loved the idea of going into Coco. That world, that land of the dead, is so visually striking. This was a really interesting collaboration because we created a brand new sequence at Pixar using the original assets from the film, many of the original animators and lighting designers from the movie. But then Donald Duck, who is of course the thread that ties all of Mickey's PhilharMagic together, was animated at Walt Disney Animation Studios. Coco film directors Lee Unkrich and Adrian Molina were involved in the earliest brainstorms, and it was Lee who suggested we use Un Poco Loco as the signature song for Mickey's PhilharMagic. After we picked the song, then we edited a short version of that musical track together and storyboarded out that whole sequence. We don't usually see a Disney character going into one of our worlds, but when you see the overall storyline of PhilharMagic and how that through line of Donald going after the hat brings you into these different worlds and lets you relive these scenes that you love from the films, but see them in a different way and in a different perspective. It really became like a unique challenge and a lot of fun. The music was created by Jermaine Franco, and Jermaine came back on this project to reorchestrate and arrange the song because we were really creating the big celebration version of the music. And the original song, it was very small and kind of chamber music with the Mexican musicians. And this one, we added a full orchestra, make it a bigger sound and more orchestral to fit within the original songs that are in PhilharMagic already. So to me, it was like going back home. And I always wanted my grandparents to hear it and say, that's Mexican music, and feel that it was representative of our culture. And being able to do that through art and work is truly a wonderful opportunity. On the one hand, I hope that guests who see this new sequence think it was there all along. We don't want it to stand out and be jarring that suddenly it's not part of the DNA of Mickey's PhilharMagic. On the other hand, of course, we do want them to know that there's something new and that they get the idea that Mickey's PhilharMagic is a living, breathing show that can continue to evolve over time. はい、ということで、まあ、いかがでしたでしょうかね。まあ、僕のこの拙い翻訳になっているかもしれませんが、まあ、なんとなくねこの追加されたシーンがね、まあ、分かっていただけたと思います。まあ、これはですね、まあ、アメリカのカリフォルニアディズニーアドベンチャーランドですね、まあ、アナハイムにあるカリフォルニアアドベンチャーパークの、まあ、フィルハーマジックと、それからディズニーランドパリにあるフィルハーマジック、あとですね今年2021年10月1日にですね、まあ、あのフロリダにあるウォルト・ディズニー・ワールドがですね、まあ、50周年を、まあ、50周年記念を迎えるということで、今年のまあ後半にはですね、そのウォルト・ディズニー・ワールド・リゾートでものマジック・キングダム・パークにあるこのフィルハー・マジックもですね、この個々のねシーンがまあ追加されるということで、ね、まあ、言うことに、ね、なるみたいでございますね。はい、でこのココのシーンはですね、
まあ、ディズニーカリフォルニアアドベンチャーパーク、それからディズニーランドパリはですね、まあ、もう7月17日からですね、まあ、この支援が追加されているということで、まあ、とてもねこのここ、まあ、日本語だとリメンバーミーですけど、まあ、この映画の作品とてもやっぱいい音楽なのでね、まあ、実際にこの使われている音楽は、まあ、ウンポコロコですね、まあ、映画の中でも登場するウンポコロコがですね、まあ、登場してこのまあリメンバーミーのねこの音楽もとてもこのメキシカン音楽でいい音楽で、まあ、僕もねとても好きなね音楽なので本当にこのシーンがね、まあ、追加されるっていうのはね嬉しいですよね。まあいつもねこうミキーのフィルハーマジックにもねこう新しいが加わってまたこうね変化していってですね嬉しいと思います。まあ、日本ではねまたこれは追加されないっていうね追加されるという情報はないんですけども、またこうアメリカのねアトラクションでこう変更があるのはね、まあ、嬉しいことでございますね。ぜひねこうなんか日本のねフィルハーマジックにもね追加してほしいですけどね、いい音楽なんでねまたこう変化があってね面白いと思うんですが、まあ、今までですねこのフィルハーマジックでは確かにディズニーの、まあ、古典的なですね、まあ、昔から親しまれている、まあ、クラシックなね、まあ、アニメーション映画の、まあ、シーンとかね音楽が今まで使われてましたけど、まあ、この個々のですね、まあ、シーンが追加されることで、まあ、新しくですねこのピクサーのねピクサー映画の、まあ、曲がね使われたということになりますね。でこの翻訳のねこのビハインド・ザ・シーンの動画を見てみると、もうほぼ20年ぶりにこの人気のミッキーのフィルハーマジックショーに新しい音楽シーンをまあ追加することを非常に興奮していますというふうにですねこの動画で最初に言ってるので、まあこのアトラクションのねこのミッキーのフィルハーマジックがまあできた歴史を振り返っていきますと、確かにマジックキングダムにはですねそのフロリダにあるマジックキングダムでは2003年10月3日にこのフィルハーマジックが登場してるんで、まあ、確かにそれを考えると、まあ、ほぼほぼですね20年ぶりにこのミッキーのフィルハーマジックにね新しいシーンが追加されたということになるんですね。まあ、東京ディズニーランドは、まあ、2011年1月24日にですねこのフィルハーマジックというアトラクションができてますんでね、その後にパリが2018年にできて、カリフォルニアアドベンチャーは2019年に、ね、できたということ で今までは確かにピクサーのシーンがなかったんですけども、まあ、新たにですねやっとこのピクサーのシーンが、まあ、追加されたということになるわけですね。うん、そうなんですね。ということでですね、まあ、じゃあぜひね日本のねこのミッキーのフィルハーマジックもねなんか新しいピクサーのね、新しいシーンをねなんか追加してくれたらいいんじゃないかなっていうふうに思いますけどね。なんかモンスターズインクでもいいですしね、なんかトイストーリーでもいいですし、なんかねそういったシーンをね追加してくれると嬉しいような、まあ、気がしますけどね。まあ、まあ現時点ではですねこの個々のシーンを見られるのはまあアメリカとパリとあとはまたフロリダにね、まあ、なってしまうということで、まあ、日本ではねなかなかこれは、ね、経験できない残念ですけども、まあ、いずれねまたこうね変化があるといいと思います。ということで、はい、今回はですねこのミッキーのフィルハーマジックの、まあ、新しいシーンがね追加されたということについてですねお話ししてみました。本日もありがとうございました。それではねまた次回もお会いしたいと思います。それでは皆さん、また次回お会いいたしましょう。それでは Have a nice day! バイバイ皆さん。